Jeżeli w liście z danymi mamy jakieś formuły i te formuły bazują na elementach listy, to po dodaniu tych elementów formuły będą się automatycznie kopiowały. Spójrz, w kolumnie podatek jest formuła, która wylicza podatek mnożąc cenę przez stawkę VAT. Następnie jest formuła, która dodaje cenę i podatek, a w ostatniej kolumnie jest formuła, która wylicza jeszcze cenę detaliczną. Jeżeli teraz dopiszę nowy produkt do listy, niech to będzie profil 8, jeżeli podam jego cenę, powiedzmy 7,5 i stawkę VAT, niech to będzie 23%, to po zatwierdzeniu widzisz formuły, które bazują na tych dwóch informacjach, one się automatycznie skopiowały, czyli podatek i brutto automatycznie zostały tutaj wyliczone. Jeżeli teraz podam dodatkowo marżę, niech marża tym razem będzie 70% i zatwierdzę, to wówczas automatycznie skopiowała się też formuła, która wylicza cenę detaliczną. Dzieje się tak za sprawą opcji, którą można znaleźć w opcjach Excela, a opcja ta znajduje się w karcie w grupie zaawansowane i ona nazywa się rozszerz formaty i formuły z zakresu danych. Jeżeli ta opcja jest zaznaczona, to Excel formuły kopiuje automatycznie. Jakie możesz tutaj napotkać problemy? Jeżeli formuła będzie ambitniejsza, to Excel może nie chcieć tej formuły kopiować automatycznie, albo może ją kopiować źle. Spójrz w arkuszu kolejnym, mam tutaj formułę w kolumnie Formuła 1, która sprawdza, czy bieżące miasto jest takie samo jak następne. Natomiast w kolumnie Formuła 2 mam formułę, która zlicza, ile razy dane miasto jest wpisane wśród tych wszystkich miast. Jeżeli teraz dopiszę nowe miasto do listy, niech to będzie Sochacze i zatwierdzam, to spójrz, ta formuła tutaj nie skopiowała się w ogóle, natomiast ta tutaj skopiowała się błędnie. Jeżeli teraz ją zedytuję, to zobacz, Excel nie rozpoznał, że zakres się powiększył i nie zmienił w formule tego zakresu na B3 do B10, tylko pozostał stary zakres do B9. Jak sobie z takim czymś poradzić? Jeżeli masz ambitniejsze formuły i chciałbyś, żeby one się automatycznie kopiowały po dodawaniu danych, to możesz skorzystać z tabeli. Ja skasuję te dane, które wprowadziłem, ustawię kursor gdzieś w obrębie listy i przekształcę tę moją listę na tabelę. Klikam w kartę wstawianie. Wybieram tabela, potwierdzam przyciskiem OK. Moja tabela ma nagłówki, czyli tytuły, więc to okienko poprawnie się tego domyśliło. Klikam OK. Jeżeli nie chciałbym wyglądu tabeli, to mógłbym to wyłączyć, klikając w stylach tabeli na jasny i mogę wyłączyć filtr, ponieważ nie będę używał filtrowania. Jeżeli teraz listę moją przekształciłem na tabelę, to teraz po dopisaniu kolejnego miasta zrobiłem identycznie jak wcześniej i zatwierdzeniu formuły się już kopiują. Jak widzisz, ta formuła się skopiowała w kolumnie Formuła 1, a ta formuła, która była w kolumnie Formuła 2, oprócz tego, że się skopiowała, to jeszcze się odpowiednio zaktualizowała. Jak widzisz, adres B9 Excel zmienił na B10. Jeżeli dopiszę kolejne miasto, spróbuję to zrobić. Niech to będzie Szczecin. Zatwierdzam i formuły również kopiują się automatycznie. Także tabela jest świetnym mechanizmem, jeżeli byś chciał, żeby Twoje formuły kopiowały się automatycznie w dół, a to może się przydać w wielu sytuacjach.